Kom í hérttalega sælórblessuð og, og velkomin á Klagemáur TV, stúdió Eirarbækka. Við liðum á tímum þar sem fjölmiðlar hafa meiri völd en nokkur sinni fyrr og eru réttilega nefndir fjórðavaldið, sem er segja stærsta valdið. En hver skoðar skoðanamennina? Merkilugu fyrirbæri hefur mátt fylgjast með á einn fjón stórum viðbúrðum á meginnlandinu skipulegendur slíkra viðburða á ráðstefna í Hískalandi sem hafa haft slæma reynslu af róburði fjölmiðla segja eftirfarið reynslusögu. Þeir kröðustess af bladamönnum útvarps, sjónvart og dagblada að þeir skrifiðu undir síðaræklu bladamanna til verndar begge aðila. Þeir voru líka beinir að skuldbinda sig til að leggja fram til yfirferðar mynd, hljóð eða texta fyrir útgáfu eða útendíkum. Þótt ótrúleitt með yfirðast hefur hingað til enginn vilja að skrifa undir. Hvers vegna ekki? Til upplýsingar kemur smá úrdráttur úr formála gildandi siðarreglina fyrir físka bladamenn. Það sendur Bæði útgefundur og bladamenn sinna verkefni sínu á sangirtni eftir bestu vitund og samvisku, óháð eigin áhuga eða auðvitaðna komandi hagsmunum. Það sendur líka á öðrum stað Allt frá rannsókn til réttstjórnar, útgáfu, heimildasöfnun yfir í vörslu þessara gagna, virða fjölmiðlar enga líf og enga svæði og sjálfs ákvörðuna rétt einstaklingsins á upplýsingu. Í fyrstu grein, þessara siðaregluna, æðstu bóðor fjölmiðla eru virðing fyrir sannleikanum að mannvirðinga sé gætt, og sannar upplýsingar berist til almennings. Og úr annari grein að sannleik skildi upplýsinga í orði, mynd og grafík sé skoða nákvæmlega með tilliti til aðstæðina og það síðan gefið áfram sannleikarnu sangvænt. Ættu blaðamenn ekki gjarnan að skilda sig til þessa með undirskriftsinni? Í siðarreglum íslenskjara blaðamanna er hverjum minsta mikilvægi þess að hafa sannleikarnar leiðarljósi. Til samanburðar og umræðina vegna má skoða uppastungu að nýjum siðarreglum eftir Jakob B. Gretarsson á slóðinni hér á eftir. Takk fyrir innleitið. Við bendum líka á frétta þætti á öðrum tungumálum hér á Klagemáur.tv, komið sem oftast, fylgist með og fræðist sem mest.